Mari sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina, kerehenndu nambahi keriahen man banta i bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pebena, e me kebaktin Minggu 15 November 2020 si nilakoken i tengah-tengah gerejanta. Kerna si pulung i bas kebaktin Minggu, 48 kalak, alu kolekte umum lit buena 376.000 rupiah, janah kolekte ekstra guna kas, guna kesejahteraan pendetanta M. Bru Kaban, lit buena 1.945.000 rupiah. Janah amplop kerna si ngajari i bas ngawan lit buena 1.030.000 rupiah. Bage pe kerna kas pertua diaken lit buena 830.000 rupiah, janah kas runggun lit 730.000 rupiah. I bas persikapen si pulung lit 32 kalak, kolekte lit buena 325.000 rupiah. Kebaktin pemasu-masun tanggal 14 bulan 11 2020, e me senina turangta ntah pe anakta, Antonius Sembiring ras Ruth Anelias Isabella Tentua. Terem si pulung lit 50 kalak, alu kolekte lit buena 309.000 rupiah, persembahan i bas baskom lit 121.000 rupiah, janah guna kesejahteraan pendeta lit 350.000 rupiah, janah ulih ermakan lit buena 250.000 rupiah. Janah i bas persikapen si pulung lit 15 kalak, janah persembahan lit buena 142.000 rupiah. Momo si peduaken kerna kebaktin umum, enda si nilakoken i bas rumahta masing-masing. E me kebaktin Minggu tanggal 15 November 2020. I bas terpuk 1 nari seh ku bas terpuk 8, lit buena 64 kepala keluarga, janah jumlah si pulung lit buena 169 kalak. Alu kolekte umum lit buena 817.000 rupiah. Janah kesejahteraan pendetanta lit buena 1.148.000 rupiah. Momo si peempatken kerna si nehken persembahan bulanen. I bas bulan Januari nari seh ku bas bulan Desember, enda banci sipepayo i bas lembaren momonta enda, janah gelar-gelar senina turangta si enggo sehkenca, janah mbue persembahenna pe banci sinin i bas lembaren momonta enda. Momo si pelimaken, e me kerna persembahan pengataken bujur. I bas senina turangta Nande Eka beru Sembiring, terpuk enem, lit buena 700.000 rupiah. Janah pos-pos si isehken senina turangta, e me Nande Eka beru Sembiring, enda banci sinin i bas lembaran momonta enda, erkiteken acara penguburen kekelengenta Bapa Eka Surbakti enggo erdalin alu mehuli. Jenari pe tambahna i bas senina turangta, Maiwana beru Ginting, tapi Permata terpuk waluh, lit buena 2 juta rupiah. Enda si isehken kekelengenta enda guna kas pembangunen erkiteken igejapna Dibata si masu-masu pendahinna. Momo si penemken, e me kerna kerja rani si enggo nipepulung i bas terpuk sada nari, seh ku bas terpuk waluh, enda persembahenna lit si enggo nehkenca i total 214 jabu. Janah kerina persembahenna enggo seh ku tengah runggunta, enda lit buena 44.835.000 rupiah. Kerna momo si pepituken, e me kerna pasu-pasu tumbuk erjabu momo si peduaken. Adi la lit alang abatna, ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta ntah pe anakta, e me Palenta Olivia beru Manalu, S.Kom., anggota GBKP JPA 4 Medan, terpuk waluh, ras Danis Raja Prima Tarigan, S.H., anggota GBKP kilometer 7 Padang Bulan, Medan. Alu persikapen wari bage pe ras tanggal Kamis 26 November 2020, pukul 15.00 WIB, ingan i Gereja GBKP Depok. Janah iterusken kerna pemasu-masun wari ntah pe tanggal Jumat 27 November 2020, pukul 10.00 WIB, ingan i Gereja GBKP Depok Lenteng Agung. Momo si pewaluhken kerna berita ceda ate. Enggo idilo Dibata Pendeta Agustinus Pengarapen Purba, Ketua Moderamen, i bas wari Kamis tanggal 19 bulan 11 2020 i Medan, janah enggo ikuburken wari Jumat tanggal 20 bulan 11 2020 i Sukamakmur. Ertoto kita gelah keluarga megegeh ras pedas dat terapul i bas Tuhanta nari. Momo si pesiwaken e me kerna si ngisi koor, enda banci sinin i bas lembaran momonta enda kerna si ertugas. Momo si pesepuluhken e me kerna kolekte ekstra. Kolekte ekstra minggu enda guna kas pembangunenta. Enda me dage momo man banta kerina senina ras turang, Tuhan si masu-masu i bas kerina litna dahin si enggo idahiken kita bage pe ras dahin ku lebe wari enda. E maka silanjutken, minggu enda igelari Minggu Pendungi Tahun Gereja, si ertina minggu terakhir i bas kalender bas pelayanan gerejanta bas sada tahun enda. Minggu enda pe ngingetken kita maka i bas paksana kita raduken ras kerina kalak si kelengi kita, arus nadingken doni enda dingen ersada ras Dibata i bas rumahNa. I bas kerehenNa si peduakaliken, mari dage kita mpesikap pusuhta ngadap man Tuhan Dibata si mada kegeluhenta. Mari sibuka kitab ende-endenta, radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 152, ayat 1 ras si peduaken si nibabai song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi persuruhen Dibata guna nemani kegeluhen manusia si rasa lalap. Keleng ate Dibata si la ersibar, tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, subuk suari bage pe berngi, Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage, ibagina me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 330, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Kami tetap Kam gejapken, Pengakun dosa. Tuhan e tuhu melias perkuah, dem alu keleng ate i bas njagai perdalanen geluhta tahun enda. Kuga nge kita nggejap dingen ngergaken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng nggo dung. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 376, ayat 1 ras 3. Berita pengalemi dosa. Nina Dibata maka kalak si nggejapken salah ras lepakna i bas ndalanken pedah Dibata tetap ibereken kesempaten guna mperobahi kerina lagu langkahna. E maka, mari mulihlah kempak dalan Tuhan, gelah kita ialemi dingen banci ngaloken pasu-pasuna. Jeralah kita i bas dosa-dosanta nari, sebab Kerajaan Surga enggo ndeher, e maka mulihlah kempak Ia, sebab Ia kap penebusta. Dibata enggo ngalemi dosa-dosanta, e maka mari kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 182, siendeken nomor 1 ras si peteluken. Tetep tedehku man bandu. ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ogenta Esekiel 34 ayat 11 seh 16. Iogeken kami jenda nari, ras-ras kita mbegikenca. Ibenaken kami. Permakan si mehuli. Nina Tuhan si erdolat, "Aku jine kap si ndarami biri-biriKu ras si ngasuhisa. Bali ras sekalak permakan ndarami ras pepulung biri-birina si enggo merap, jenari ngasuhisa. I bas wari si gelap dingen cilaka e, biri-biringKu enggo merap, e maka genduari Kupepulung ia mulihi kerina. Kubaba ia ndarat i bas negeri si ndauh nari, jenari Kupepulung dingen Kubaba mulih ku negerina jine. Kutaruhken ia mulihken ku deleng-deleng ras lau Israel, janah Kupermakani ia i bas mbal-mbal si meratah. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur i deleng-deleng ras baluren-baluren ras i bas kerina mbal-mbal si meratah si lit i taneh Israel. Aku jine kap si permakani biri-biringKu, janah Kubahan ingan pengadi-ngadinna. Enda me katangKu, Aku Tuhan si erdolat. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, janah si sakit Kutambari, tapi si mbur dingen megegeh Kubunuh, sabap Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Ope langa kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda pe. BerekenNdu denga kesempaten ras kengasupen man kami, lako ndengkehken tole KataNdu. E maka ngarap kal kami, o Tuhan, kuasai kami alu KesahNdu si Badia, gelah tuhu-tuhu KataNdu banci idengkehken kami, janah isipati kami i bas pusuh kami, alu bage KataNdu e banci jadi pergegeh i bas kami ndalani wari-wari kami. Ajari pe serayanNdu guna nuriken kerna KataNdu, gelah KataNdu e tuhu-tuhu seh alu mehuli. Enda me pertoton kami, o Tuhan. Reh kami man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta, ibuat i bas Matius, bindu 25 ayat 31 seh 46. Matius 25 ayat 31 seh ayat 46 nina bagenda, "Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Kenca bage ibagina me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu bapangku. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu, mulai kin ijadikenna doni enda. Sebab asum melihe aku, iberendu aku man. Asum muas aku, iberendu minem. Asum tandang aku, idilondu aku kesilang ku rumahndu. Asum manjang-anjang aku, iuisindu, janah asum sakit aku, iadep-adepndu. Asum aku i bas penjara, idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melihe jenari bere kami man? Ntah muas jenari kami ibereken kami minem? Ndigan nai Kam idah kami tandang jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis jenari ibere kami uisndu? Ndigan nai Kam idah kami sakit, ntah i bas penjara, jenari idahi kami Kam?" Erjabap raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si bahanndu man sekalak seninangku si musilna kal, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku." Jenari ngerana raja e man si arah kawesna nina, "Laweslah i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sebab asum melihe aku la iberendu man, asum muas aku la iberendu minem, asum tandang aku la idilondu kesilang ku rumahndu, asum aku la ruis, la iberekenndu uis man bangku, janah asum aku sakit ntah i bas penjara, la idahindu." E maka ngaloi si arah kawes e nina, "O Tuhan, ndigan nai Kam idah kami melihe ntah muas, ntah tandang, ntah la ruis, ntah sakit, ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap raja e, "Kukataken man bandu, asum la kam nggit nampati sekalak i bas seninangku si musilna enda, aku kap si la sampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen e bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. I jenda me sehna. Syalom man banta kerina, mejuah-juah man banta perpulungen i tengah-tengah runggun JPA 4 enda. Amin gia i bas wari Minggu enda pe kita beribadah i rumahta masing-masing denga, tapi tetaplah ersikap ngalo-ngalo Tuhan i tengah-tengah jabunta. Alu temanta, ukumen i bas wari pendungi. Ukumen i bas wari pendungi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas kerina kegeluhen, uga pe lit pendungina. Ya. Janah harapen kerina jelma maka i bas pendungi e dat min ulih bagi sura-sura, ya. Hasilna si maba keriahen ras si kemalemen ate, ya. Adi megati banci kataken, geluh enda pas bagi sada dalan, lit awalna, pasti lit ujungna. Ya. Tapi harapenta ujung e banci min maba kebahagian. Bagi kita nuan-nuan, sura-suranta maka ulihna min banci bagi ukurta. Ya. Tapi mehuli ntah lang ulih si man alonken i bas peranin, tergantung mehuli ntah lang si nuanta ras uga proses pemeliharaan si nuanta e. Ai, mejile tata ulihna, bibitna pe lapung, pehulisa pe la ka kita sempat, ula arapken ulih mehuli. Ya, jadi tergantung i bas si nuanna e bage pe proses akan mempengaruhi ulih mehuli ntah lang. Senina ras turang, bagem pe kegeluhen manusia. Pasti lit pendungi, doni hanya sementara, i bas paksana pasti berakhir, janah kerina pasti iadili, irunggui sue ras perbahanen sekalak-sekalak si nentuken ku ja payona inganta. Ku bas kesenangen si rasa lalap, ntah ku bas hukumen si rasa lalap, ya. Endam si idah ndai, adi nulih kita ku bas invokasionta ndai, ya. Isingitken maka i bas pendungi e lit pengadilen. Kerina manusia pulung i lebe-lebe Jesus, kenca bage ibagi jelma e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken kambing ras biri-biri, bage me pagi iserapken kalak si jahat ras kalak si bujur. Ya. Tentu, biak e me nentuken inganna. Ya. Jadi, artina, banci babai kita rukur. Adi lit ende-enden nai, ku ja nge atendu perlawesndu enca kam mate e, ku surga ntah ku hukumen rasa lalap e, nina. Jadi, em ingetken man banta. Ogenda jelas ituriken. Ya. Dibata sebagai permakan si tuhu-tuhu e, permakan si mehuli si tetap ndarami biri-birina ras pepulungsa. I bas Esekiel ndai sioge. Kata enda ipeseh Nabi Esekiel tupung bangsa Israel i bas pembuangen Babil, erkiteken bangsa Israel enggo nadingken ras ngelawan Dibata. I je pe si idah, si ngelawan, si nadingken Tuhan, hukumen lit. I bas pembuangen tuhu-tuhu dem alu kiniseran, malah menam bene pengarapen, gelarna pe ibuang. Ya. Tapi tujun Dibata membuang bangsa e labo guna menekenca, bukan untuk membinasakan, tapi mpelimbarui geluh bangsa Israel, gelah i bas la lit gegehna, i bas kiniseran si reh, ngulihi ia ndarami gegeh Dibata jadi gegehna. Ya, berarti pembuangan sebagai proses pemurnian iman bangsa Israel kembali kepada Tuhan. Em tujun Dibata. Ya. E maka Esekiel peseh tenah Tuhan guna ngapuli i bas perbeben ras kiniseran kalak Israel, mpegegehi bangsana ngulihi. Iturikenna ndai ngulihi Dibata bagi permakan si ndarami ras pepulung biri-biri si merap. Mbabasa mulih ku negeri ras ngasuhisa. Ya, Esekiel 34 ndai ayat 11 seh 13. Bagem ndai icidahken uga Dibata ndarami engkelengi bangsana. Tapi cidahkenna kedaulatenna i bas ngadilisa. Ula kari, ya, Dibata mehuli nge katawari pe kita reh, ersalah pe kita daramina kang. Ninta. Tapi jenda icidahkenna bagaimana Tuhan mengadili. Kudarami si bene, si papak kutaruhken mulihi, si luka kutambari, ras si sakit kutambari. Teridah je memang keleng ate Dibata. Tapi selanjutna katakenna, si mbur ras megegeh kubunuh. Teridah keadilen ras kebujuren Tuhan. Maka kalak si jahat, si peburbana alu ndedeh kalak, memperkaya diri karena merampas dan menipu orang, megegeh erkiteken nindas kalak, maju alu ndabuhken kalak si deban, si bage kubunuh. Ada keadilan Tuhan, ya, mencari yang lemah dan menghukum yang menipu, ntah pe mbur erkiteken nindas kalak si deban. Ya. Nyata maka kepeken pengadilen i bas pendungi e lit me. Ai, gelah ula kari ia, enggo kita jadi kalak Kristen, ia, ma enggo kita peridiken, la pe gereja, la pe pulung, la pe tek, selamat nge. Tapi di sini nyata, akan diadili. Ai, ma usur si inget pengakun kinitekenta. Reh me Ia pagi pedua kaliken, ngerunggui si nggeluh ras si mate, mengadili orang yang hidup dan yang mati, yang menentukan ke mana tempatnya. Enda ula kita lupa bagi. Bage pe i bas khotbahta ndai. Ya. Pengajaren kerna kerehen Anak Manusia e me Mesias e, Anak Dibata si iurapi, kerehenna pedua kaliken i bas pendungi kerina tinepa Dibata, ilakoken Tuhan me pengadilen, penghakiman yang terakhir. Ya. Olihina ndai i bas invokasionta. Ya. Ipepulung, pulung me kerina manusia i lebe-lebena, ibagi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri ras kambing. Kuakap enda perumpaman gelah banci min murah akap si megisa mencerna ntah pe ngertiken pengajaren e. Ya. Biri-biri arah kemuhen, janah kambing arah kaus. Ya. I jenda Tuhan Jesus arah perumpamanna ngingetken maka kepeken lit nge pengadilen si perpudi ndai, lit i je tindaken nerapken, memisahkan menjadi dua kelompok. Ya, ndai si ingetkenna bagi biri-biri ras kambing. Uga biri-biri ras kambing i ciger wari radu ras nggagat, tapi berngi wari ipisahken ku bas karang masing-masing. Sana lo kin terpersada sada karang biri-biri ras kambing bagi. Sebab lain karakter, beda biak. Biri-biri biakna ia memang labo ergegeh. Tapi lit kepatuhen, murah ngaturkenca, nggeluh i bas kebersamaan merupakan kekuatan, ku ja sekalak iarahken ku je kerina lawes. E biri-biri. Ai. E maka biri-biri e adi si inget mai bagi biri-biri ibaba ku bas penggelehen, la ia ngelawan. Ya. Tulus, jolos-jolos saja bagi. Tapi adi kambing, ia ertanduk, mesera ngaturkenca, murah sitanduken, e biak kambing kap me, egois, la ngeranaken, meriah akapna adi suin kalak, e kambing e. Nggagat pe usahakenna arah lebe. Ya, itandukina kalak si la megegeh, enggo jadi suin. Enda biak kambing, karakter kambing. Maka la pe kerisa dukut e, gelah ula kenan kalak e, elenggasina ku jah i lebena. Seh maka si la megegeh pasti la nggagat. Ya, tapi si megegeh ia banci reh burna bagi. Bagem biak kambing. Jadi karakter enda me lit i bas manusia iandingken Tuhan Jesus ndai, maka i bas pendungi pagi iserapken duana dat ingan ras upah si berbeda. Jadi sada ku kemuhen, sada ku kawes, sue perbahanen ulih kinitekenna. Ya, jadi dekam banci ka nge enda evaluasi dirinta. Selagi kesempatan ada, biak kai nge enda kita selama enda, janah uga kita banci merubah biak. Kesempatan masih diberikan oleh Tuhan. Adi kambing kin sekalenda, ya ubahkenlah jadi biak karakter, jadi biri-biri bagem kira-kira. Ya. Merubah karakter. Labo ngatakenca maka kita si pulung enda, ya, bapa si anu kambing, na, bapa si anu biri-biri, lang. Enda hanya perumpamaan, mengingatkan karakter itu. Uga kita banci murah mengerti, ya, karakter apa yang ada dalam hidup kita yang diinginkan oleh Tuhan dan ke mana kita akan pergi. Nina raja ndai nina, "Man si arah kemuhen, mari kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, aloken kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu." Yang diberkati. Ya. Sebab, lit je sebabna. Engkai maka ia ngaloken kinirajan si enggo sikapken? Engkai maka ia ipasu-pasu Dibata? Sebab lit kepedulianna, lit kekelengen, la ngerana ngenca, tapi nyata i bas tindaken. Ai, dekam melala kita cakap ngenca bage. Ai, adi siidah kalak lit i bas kesusahen, ngandung ka kita tangis, menunjukkan seakan-akan ada rasa empati, tapi hanya, ya, ekspresi tanpa ada tindakan. La ernanam, ya, hanya kata tanpa perbuatan. Tapi jenda ndai lang. Si kukemuhen e ada kepedulian, rasa empati itu dinyatakan dalam tindakan. Ayat 35 seh 36 ndai katakenna, "Tupung melihe aku, iberendu aku man." Ada tindakan, ya. Me peduli nge ia maka idahna kalak melihe, me ersuruh nge ukurna maka iberena man. "Tupung aku muas iberendu aku minem. Tupung aku tandang idilondu aku kesilang. Tupung aku manjang-anjang iuisindu. Tupung aku sakit iadep-adepndu. Tupung aku i penjara idahindu." Ya. Janah ilakokenna e labo gelah ia cari sensasi, lang, malik kang kalak berbuat, tapi gelah idah kalak. Tapi ia memang melakukan dengan penuh kasih. Ise ngelakokenca hanya cari sensasi pasti kecewa. Dan kita akan mencari pembela bagi orang lain. Ngatakenca ku jah ku je, "Adi lambar aku sampati nande si anu ah labo uga-uga pe ah. Lambar kutuduhken dalan ku medan enda, lo seh ia medan enda." Itu cari sensasi. Ya, pura-pura mengasihi untuk ada, ya, di baliknya pujian. Tapi enda tuhu-tuhu lang. E maka isidah ndai buktina i bas ayat 37 seh 38. Nungkun kalak si ngelakoken perbahanen si bujur ndai. "Ndigan nai kam kuidah melihe, enca kubere man. Ndigan nai kam kuidah muas, enca kubere minem. Ntah manjang-anjang kubere uis, ntah kam i penjara ntah sakit. Ndigan nai." E me adi labo lit harapenta balasan, kita melakukan dengan tulus, kita melakukan dengan sukacita karena memang kasih. E maka labo siperhitungken kai enggo siban kita man kalak si deban. Em ndai si arah kemuhen ndai. Ya. Ada kejujuran biak, ia, si biri-biri ndai nina kin. E maka aloi raja e, ayat 40, jelas. "Kai si bahanndu man seninangku si musilna enda, e kap perbahanenndu enggo man bangku." Berarti labo kalak si sampati kita harus mengembalikan kepada kita. Ya. Jenda teridah maka kai si lakoken kalak benar e enggo ibahanna man Jesus. Jesus i jenda menyamakan dirinya ras kalak musil. Ya. Kalak si kurang iergai, kalak si kurang iperdiateken, si kurang ndatken kekelengen. Ngingetkenca maka manusia e me gambaran Dibata, ya. Si meherga, si perlu ikelengi, ras perlu iperdiateken. Mon-mon da kam kita pe nehken kekelengen e si denga kang jelmana. Mampukah, ya, mengembalikan ntah lang? Deba, ya, idah kalak nge ndia kari ntah lang? Dasarna megati masih karena dorongan dunia. Tapi kepeken i jenda ingetken Tuhan Jesus ndai, dorongan karena kasih, ya, Allah. Ya, e maka manusia sebagai gambaran Allah yang perlu dihargai, yang perlu diperhatikan, bukan melihat siapa dia, tapi karena kita sudah melihat bahwa di dalam orang yang perlu dikasihani itu ada gambaran Allah itu sendiri. Jadi kita nampati e labo kerna jelmana, tapi kita nampati erkiteken Jesus Kristus. E maka kalak si, ya, ngergai, ya, ibereken Tuhan ingan si mehuli. Ya. Kalak si ngkelengi ndai labo erkiteken dasar dunia, tapi erkiteken kekelengen si tulus, ibereken Tuhan ingan si payo, sebab ia labo ertaktak kerna si ngulih si ilakokenna. Ya, tapi erkiteken palas kekelengen. Ya, enda ndai sidah, maka marilah. Ya, enggo ibereken kerajaan si enggo sikapken Dibata. Sikap kal kapndu ya. Adi bagem kapndu ingan si enggo sikapken e me, sipehuli kal nge kegeluhen kinitekenta i bas kegeluhen enda, gelah kita memang ditempatkan di tempat yang menyenangkan ndai. Petembil kal sidah ras kalak jahat adi sinen i bas ayat 41 seh 43 i bas bahan khotbahta ndai. Ngerana raja e nina man si arah kawesna, "Laweslah i bas aku nari. Kam si enggo isumpahi Dibata, laweslah ku api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken man Iblis ras malekatna." Dua tempat yang berbeda bagi orang yang punya karakter yang berbeda. Engkai maka harus ipelawes? Engkai harus ibenterken ku api si la ernimpet-nimpet sebagai inganna? Sebab tidak melakukan kasih di dalam hidup. Asum aku melihe la berendu man, asum la kam nampati aku, tupung lit aku tandang, bage pe tupung aku penjara tah sakit. Ya. Tidak ada tindakan. Ya. Enda me si idah. Ya. Kalak jahat si la ngergai ras la ngkelengi kegeluhen, si la ngidah gambar Dibata i bas kegeluhen kalak si deban, maka la irgai ras la ikelengina. E maka ulihna ukumen ibenterken ku api. Jadi, kuakap kita ya, dari anak sekolah minggu, jelas nge enda lit ende-endenna. I bas doni enda senina lit dua dalan, mbelang ras kitik. Si mbelang e me api neraka, si kitik e me surga. Apai ipilihndu? Ya. Si mbelang e pasti kita merasa tidak ada tantangan. Kita mencari jalan pintas saja. Sikut kiri, sikut kanan, biar kita sendiri sampai di depan. Tapi akhir di sana adalah jurang. Ya. Si kitik mungkin kita harus, ya, melakukan sesuatu perjuangan. Ya. Entah mungkin harus pe tertunduk kita ndalanisa, tapi semakin lama semakin lebar, di situlah kesenangan. Jadi arah anak sekolah minggu nari kita enggo iajari, maka ngulih-ngulihisa ngenca enda, mengevaluasi, mengingatkan kembali, hidup adalah pilihan untuk menentukan hasil yang akan kita capai. Senina ras turang, tangkas kal nge. Maka paksa wari pendungi e pagi, irunggui, iadili, sue ras perbahanenta sekalak-sekalak. Ya, si enggo silakoken tupung nggeluh i doni enda, si bujur bengket ku bas kinirajan surga, tapi si jahat ngaloken ukumen si rasa lalap. Ya. Minggu enda senina ras turang, e me minggu pendungi tahun gereja. Minggu keabadian. Nuduhken maka lit nge kegeluhen si rasa lalap kenca kegeluhen enda. Ras lit ukumen si rasa lalap. E maka kita iajuk guna ngukuri, mengevaluasi, ngulihi kerna perdalanen minggu-minggu si enggo lewat i bas tahun enda. Ya. Uga kerna kita ncidahken orat geluhta sebagai kalak Kristen. Idah nge ketutusenta ntah lang erdibata, i je perlu pertobaten. Ya. Enggo lebih 7 bulan kita ndalani pandemi enda. Ya. Dengan berbagai kewas-wasan, ketakutan, maun kita merasa tidak ada kepastian. Ya. I tengah-tengah kegeluhen enda. La lit gegehta si akui ngalaken pandemi enda. Tapi apakah merubah sikap kita di dalam kewas-wasan, ketakutan, di dalam kita merasakan tidak ada tenaga, kekuatan? Apakah kita mencari kekuatan Tuhan kembali atau kita merasa, ya, la pe ku gereja, cocok ka nge, libur, mencari wisata ke sana kemari, ya, uga pe sidalani nge protokol kesehatan gitu. Kita sudah bosan di rumah, kita akan mencari kesenangan di luar sana. Dengan meninggalkan Tuhan, ibereken kesempatan man banta bahwa bukan di gereja ini saja kita bisa bertemu dengan Tuhan. Dengan lagu sekolah minggu, gereja adalah orangnya, buka pintunya, lihat ke dalamnya, gereja adalah orangnya. Tapi ketika orang itu jauh dari Tuhan, apakah dia merupakan gereja sebenarnya? Kita diuji di dalam pandemi ini. Apakah kita tetap setia bersama dengan Tuhan Ataukah kita meninggalkan Tuhan mencari kesenangan pribadi kita? Mari, uga kita tetap ikut i bas ndalani kegeluhen e, mengutamakan Tuhan, mengevaluasi, berefleksi di dalam pandemi ini, perlunya mengubah kehidupan ras mpelimbarui kiniteken. Bertobatlah. Akhir pendungi e ise pe la metehsa e. Ya, uga kita ikut ngergai ras engkelengi kegeluhen sapih-sapih kita manusia. Lakilah kita bagi pirah si kambing ndai, hanya ngukurken dirinta, egois, ndedeh ras ngegas kalak si deban demi kepentingan dirinta sendiri. Ya. Mempermalukan orang, menutupi kekurangan kita. Adi bage, guapa pe ku kaus nari inganta. Ntah kita enggo bagi pirah si biri-biri, si tetap patuh nggit ersada, hidup dalam persekutuan, engkelengi, nampati tanpa mengharapkan balas. Inganta jelas ndakatakenna, e me ku kemuhen ingan kesenangen e. Senina ras turang, jelas jenda labo lit si la jelas artina, ya, abu-abu, ya, ntah kambing berbulu domba, pekulah-kulah. E pe inganna pasti ku kaus. Karena Tuhan tidak hanya melihat di luarnya saja. Tuhan pasti melihat sampai ke dalam hati seseorang. Minggu enda pengingetken kita, maka i bas paksana kita ras kekelengenta nadingken doni enda. Karena dunia adalah fana. Ada kekekalan di balik kehidupan ini. Malah lit pe enggo si leben nadingken kegeluhen enda. Ya, e maka biasa i bas gereja-gereja bagian barat, i bas minggu pendungi tahun gereja enda, imomoken kerina ngawan ni perpulungen si enggo lawes nadingken kegeluhen enda i bas sada tahun. Piga ngawan perpulungenta si enggo lawes i bas tahun enda, adi daerah, ya, ntah pe gereja-gereja bagian barat, imomoken e. Ya, terlebih i bas minggu pendungi tahun gereja enda, kita ngawan perpulungen GBKP sangat berduka sekali erkiteken kelawesen ketua moderamenta kembali ke Sang Penciptanya. Arah e pe banci kita erlajar nuduhken doni enda la kekal. Kai pe la terpertahanken. Tapi mbabai kita ngulihi terbuka alu mata kiniteken, lit ingan si rasa lalap kenca kegeluhen doni enda. Pakeken kesempaten si lit guna mpelimbarui kinitekenta ras perbahanenta, amin gia mbue tantangen ras kebiaren si ngambati kegeluhen doni si maun ngerintak kita, kerincuhen daging si maun atena naluken kita. Keinginan dunia membuat kita tidak saling mengasihi, saling gontok-gontokan, saling menjatuhkan, ya, saling menghina ras si debanna. Tapi kita sebagai gereja harus paguh njagai kebadian geluhta. Ula sempat ikut muat bagin i bas perbahanen si jahat. Harus tetap ncidahken geluhta sebagai anak-anak terang, engkelengi, mulahi kalak i bas kepiceten nari, ngerana pepalemken, ula ngelukai pusuh. Sebab kai si lakoken kita man kalak si musilna, man kalak si la mehergana, man kalak si mungkin terabaikan selama enda, e kap enggo silakoken man Dibata. Hati-hati. Ya, pengadilan terakhir itu ada. Si tek ras bujur selamat, tapi si la tek dingen jahat, ukumen seh rasa lalap. Ende-enden ngatakenca, hidup ini adalah kesempatan. Amin gia pagi kita lanai ergegeh, si penting kita enggo erguna ras ngelai Tuhan. Nai pantun anak-anak kita katakenna, gunra, sala gunra, sala gondi nipe sawa bas bulungna nina. Mesera gia bas pertibi, i bas surga malem pagi dungna. Alu harapen terakhir ning kami, robahlah, tupung lit denga kesempaten, sebab kita banci mpelimbarui kinitekenta, tupung kita nggeluh denga. Adi enggo mate, kai pe lanai banci siban. Jadi bas minggu pendungi gereja enda, mari semangat di dalam iman, melakukan kebaikan, erpalasken keleng ate ras kiniteken, yakinkan kerina kita enggo isikapken inganta si mehuli bagi raja nda nikapken ingan arah kemuhen. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kataken kami bujur man bandu. I bas paksa enda enggo ingetkenndu kami, i bas minggu pendungi tahun gereja enda, mbabai kami mengevaluasi diri kami i bas minggu-minggu si enggo lewat, melala erbage perbahanen, perukuren ras pengerana si labo payo lakoken kami, Tuhan. Maun kami i bas perbeben kegeluhen kami nadingken Kam, ndarami dalan keluar alu sura-sura ukur kami saja. Tapi wari enda ingetkenndu kami, maka kami harus ngulih man bandu. Gelah i bas kami ngerembakken diri ras Kam, ergegehna kami ndarami ras ndalanken si ngena atendu. Sebab wari pendungi reh me. Pagi ntah kedun la ieteh kami kai jadi bas kami. Tapi adi kalak si enggo ersikap, tetap ngasup ngaloken kai si atendu berekenndu man kami. Tek kami, kiniteken kami man bandu tetap erbuah i bas keleng ate i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me kami, o Bapa, reh kami man bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue biakndu selaku mahluk si rukur." E maka i bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, ipandu song leaderta. Dosaku pe rusur kuinget. maka mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, tole ikataken kami bujur man baNdu, arah kami nggejapken lias ras perkuah ateNdu si tetap la erleka nandangi kami. Kecukupen iberekenNdu nandangi kegeluhen kami. E maka i bas keriahen ukur kami enda, Tuhan, iendesken kami sada bagin pemereNdu e ku bas tanNdu. AlokenNdu persembahen enda, janah ajarindu gerejaNdu makekenca alu payo, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritaNdu si meriah. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, arah pemereNdu si simpar tole, ngasup ka kami nehken persembahen kami si terulin asa wari enda man baNdu. O Tuhan, ertoto pe kami kerna kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun gereja kami. Pendeta, pertua, diaken, kam o Bapa si masu-masu kegeluhenna, berekenNdu gegeh kersadan arih, gelah banci pe tetap ersada arih guna meningkatken pelayanen i tengah-tengah runggun kami enda, amin gia i bas paksa pandemi enda. Bage pe kerna pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, song leader, organis, kam o Bapa si masu-masusa kerina, gelah ia pe tetap ngasup ndahiken dahin si enggo ampekenndu man bana kerina guna kemulian gelar Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kam si masu-masusa Bapa, bereken kesehaten si sempurna, pasu-pasu jabu-jabuna, pendahin pencarinna, janah cukupken keperlun geluhna, gelah ia pe kerina ngasup ngataken bujur man baNdu i bas kerina situasi geluhna. Senina turang kami si lit i bas kurang sehat, berekenNdu kesehaten si sempurna. Kekelengen kami, Pertua Emeritus Singarimbun, diaken kami Nande Apuk Beru Bukit, kekelengen kami Naras Bapa Ika Ginting, pasu-pasuNdu tambar si pakekenna, gelah ia pe pedas madani bas penakitna nari. Janah senina turang kami si la tergelar pe i jenda, tek kami tangkas idahNdu, dudurken tanNdu si melias guna pepalemken penakitna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina senina turang kami si enggo nehken persembahen bulanenna. Kam si masu-masusa, o Tuhan, gelah tetap ia ngasup ngataken bujur man baNdu i bas kerina kegeluhenna. Bage pe senina turang kami si nehken persembahen pengataken bujur, kekelengen kami Nande Eka Beru Sembiring, bage pe kekelengen kami anak kami Mewana Beru Ginting. Kam si masu-masu kegeluhenna, bereken gegeh kesehaten, gelah ia pe tetap ngataken bujur i bas kerina paksa kegeluhenna. Bage pe ertoto kami kerna senina turang kami ngaloken pemasu-masun, e me si Valenta Olivia Beru Manalu ras Danis Raja Prima Tarigan. Kam o Bapa pedauh alang abad, gelah banci pe terlaksana pemasu-masun enda bekas pemasu-masun Tuhan Dibata. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami, Pendeta Agustinus Pengarapen Purba, Ketua Moderamen kami, enggo leben ngadap man baNdu, o Tuhan. I bas si enda la banci lang keluarga tuhu-tuhu erceda ate, rikut pe kerina ngawan perpulungen se-GBKP. O Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen kami i bas si enda, tapi e me pekapNdu si payona, pegegehindu kami kerina i tengah-tengah kegeluhen enda sipenadingken pendeta kami enda. Tek kami, tetap lit sura-sura Tuhan si mehuli ku lebe nandangi kerina kami. Tuhan, sampatindu kami, terlebih-lebih Nora i bas jabu pendeta enda pe lit bas kurang sehat, Kam si masu-masusa gelah pedas ia madan. O Bapa si ni Surga, tek kami, Kam Dibata kami si memulihken keadaan enda, Kam Dibata kami si mereken keriahen tetap i bas kami ndalani wari-wari kami. Enda me kami kerina, o Tuhan, si sawari enda pe kerina geluh kami, endesken kami ku bas tanNdu saja. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. E maka sidengkehken lagu puji-pujin i bas terpuk 2 nari. E maka seh kita ku bas nehken perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nemani kegeluhen manusia, dingen Ia tetap erpadan nemani ras mperdiateken kegeluhen manusia. Ateku tetap nginget kiniulianNdu, Tuhan, dingen cikep nteguh padanNdu i bas kegeluhenku. Alu bage reh ngasupna aku ndalanken sura-suraNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 327, bagin pemena si peduaken. Tuhan Dibata si maka mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Turang ras senina, dalankenlah kegeluhenndu i teruh penampat Kesah Si Badia, janah tetaplah ersikap katawari pe i bas kerehenNa si pedua kaliken, guna jadi gegehndu i bas ndalani wari-wari kegeluhenndu, aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.